Зынаргъ телефонтӕ скъоладзауты ницӕмӕн хъӕуынц. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Уӕрӕсейы рухстауыны министрады. Семӕ разы сты Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады дӕр. Профилон министрады фӕндмӕ гӕсгӕ хъуамӕ мауал уадзой скъоладзауты зынаргъ телефонтӕй пайда кӕнын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуырдзаутӕ хъуамӕ пайда кӕной хуымӕтӕг чырӕ телефонӕй. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, смартфонтӕ скъоладзауты хъыгдарынц ахуыры мидӕг. Сывӕллӕттӕ сӕ фылдӕр пайда кӕнынц хиирхӕфсынӕн. Иннӕмӕй, сывӕллӕттӕн сӕ ныййарджытимӕ хъуамӕ бастдзинад уа. Уый тыххӕй та хуымӕтӕг телефон дӕр фаг у. Ныййарӕгмӕ ӕрбадзурыны тыххӕй интернет нӕ хъӕуы, загъта министр. 2010 азы апрелы ахуырад ӕмӕ наукӕйы официалон сайты уыд ӕрфарст. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, 68 ӕмӕ 80 хай проценты хъӕлӕсгӕнджытӕ хӕст сты, смартфонтӕ скъолайы кӕй нӕ хъӕуынц, уыцы хъуыдыйыл. Фӕлхасгӕнджыты цӕстдарӕн управлени ӕмӕ рухстауыны министрад фӕнд кӕнынц чырӕ телефонтӕн урочыты рӕстӕг сӕрмагонд бынат скӕнын. Скъоладзаутӕ 61%, ныййарджыты 89% ӕмӕ ахуыргӕнджыты 90% разы сты, скъоладзауты урочыты рӕстӕг телефонтӕ кӕй нӕ хъӕуы, уыцы хъуыдыимӕ. Ахуырады разамынд ацы фарстамӕ ӕркӕсдзӕн. Уый тыххӕй нӕм курдиат ӕрцыди Уӕрӕсейы профилон министрадӕй дӕр. Уым ныртӕккӕ ныхас цӕуы, скъолаты цӕмӕй чырӕ телефонтӕй мауал пайда кӕной. Хъуыддагмӕ ӕркӕсын хъӕуы бӕстонӕй. Хъӕугӕ хӕслӕвӕрдтӕ радтам республикӕйы скъолатӕн. Уым дӕр фарстайыл ныхас цӕуы ахуыргӕнджыты советы ӕмӕ ӕмгуыстады ӕмбырдты. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыд растдӕр у, афтӕ бакӕндзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуымӕтӕг чырӕ телефонтӕ, интернетмӕ бахизӕн кӕм нӕй, ахӕмтӕ скъоламӕ хӕссыны бар хъуамӕ уа.